na ang baby. School na. Binata na. Joshua ko. Balaga. Balaga. O, dali na. Punas na. Peekaboo. Tara, tara, tara. Joshua to. Hi, say hi, baby. Hi. Good morning. Mama. We're going to school. Yeah. You look so very handsome. Yes. Behave sa school, ha? Ay, God bless. Wait lang, ayusin mo na. Wow! Pugi talaga ng baby ko. Bye-bye. Bye-bye, kuya. Hagin. Bye-bye, kuya Andrew. Sabihin mo, babe. Ay, Andrew, kuya. Joshua pala. Tara, babe. School na ang baby ko. Gawa sa unahan, baby. Dito sa unahan. Hawak ang baby na po. Tigiling. Nice to see you.